Karbi Anglong pipi piniberta arjuponita. Manipur state along Rialo along CRPF atumaphan okchum pranatum kateng thengdon pen inut apran kedam. Manipur along Rialo jiribam along honthe meme kuki okchum pranatum risim kang tangpen kateng thengdon ajok inut CRPF apran kedam lapen banghini police aredeng arengahu kisona. Apran kedam jui CRPF aphan Ajoy Kumar Jha artaningkan pli kebra kathom lapen arong Bihar Madhubani Pusi Pangthekpon bangso pran kidam nangjoe pathak jirebam aha waralong kuki okchum pranatuma phan kiri tale basai dengpon bomlo lapen keton kelang pangching pon bomlo pusi birta ribdunlong. News Desk report Karbi Anglong News. Idon ke boy dera Hampton birik ingleng ke mesen ahem kawi pen ajok ningkan arjon ke do ke thak kisung pen kachechakna. West Karbi Anglong lak khasir kep amreng constituency aro badong intiaro maker birik ingleng ahem non puan ta ke mesen ahem kawi pen ajok ningkan arjon ke do ke thak kisung pen kachechakna. Langdam senang non akai ke ongdung rong atokano hawar tinta sorkar pen kirap ki pipon ki duk kisung araraphan PMAYJ hemso pinang anahem tu na tumaphan pilo bonta halabang soong bong pen sitami halapu birik ingleng atum ahem tu nalo non puanta bangso kerabahem lele derlang asonsi thekdamlong laso teng pulote sorkar pen kipipon along alang litum dokumen samukhak akadure kedok koka joktong sorkar pen kipipon asonanta long dun de dadluma matangte alang litum aphan kelang kepang kri pontong kedok kokma ahok pet alam the halapu birik ingleng ahemasor karik bepi pen kaning jepona tengki alang li chorabang amekta chicharchi lapen alama mata awi laso ajok thangnata claim thekthedalo halapu alang li tumasumar aphai bang phodo bonta bikrailang nonamat alang li tum kido ke thakji aphan ke messen ahem akenang sot binongno lasi sorkar pen akerap nang pivek thapu birik ingleng ahemasor karik bepi pen kachuning rialam the chepeklang kene biring leng pu. Ni men bangke karik bipi pu. Dakarong men he. Kene lo arong ara te dudun ke ha tikang berasan chong. Badong tikang berasan chong. Nang litu mahem non kedura kedu kebikisung ke rathek prong lo sida sorkar pen kirap pipi hem nang litu mlong nun dedet ma. Long de delu. Pipi delu cerai delu tingi kurot tabi thang ajata asona videra polu. Dokumen tabi dera polu. Dokumen du ta chok lo ma bang pang pu chok pu kok lo. Lele delu adap sita che hangam lo. Nang litu voter ID hui ke do ma. Do. Anti Aadhaar card ado. Passbook ado beta. Passbook na abi. Hai abi delu. Lo thi delu tum ta. Pinsu amega bi alam abi penu ko si. Mari tek thi delu. Tunga bangke ahem si ding hak lu arpong ta jupar pong thi delu. Anke ki do dim uso mar bang bang pli bang pho pen si da ki jog ra phup lo. Ki do dim se bi delu. Bangpli Indian Army claim pararedeng apran kidamnang Jammu and Kashmir Doda district along Indian Army atom jasmet petpen kiri katarlip asai deng ponsi joint operation asai deng ponsi claim parasong atom aphan kiri tarlip kidodam bomba porohut claim parasong pen Indian Army angbong chip holok ajok lapupu angbong helepen kachiteng theng heliamu kachipang jarahut bangpli Indian Army officer aphan claim parasong aheliamu kerolong lokajok bangpli aprandam jilu lasila puson bangpli Indian Army apran kedam nang koka pathak India Sarkar atumpen claim parasong aphan sodak pin rempon lapen sodak pen labang so claim parasong atum aphan exon enpon popusi birta pachitakpon News Desk report Karbi Anglong News. Director of Center for Karbi Studies apathak Longsing Teron pen pherang KMI ke phapon. Pini jakhong ni phai kre trokarni
Director of Center for Karbi Studies, Long Sing Terona Hinpen, Perang KMI Paponsi, Perang KMI Longpen Non Hejong, Center for Karbi Studies along Karbi Language, Kacharli, Student Atum Sadlang Ketok, Insam Jinpen, Kipajut Pon Tegapot, Kachuru, Pajurpon. Tangte, Long Sing Teron Pen Perang Kia Thingno, Kaningje, Ang Ton Alam Thile, Arjupon Senang. Deepu Nelson Terang, Karbi Hills Live. Pini herangke doan nomhan coro lo ningak long pen asi pini kepa herangke mate press bid pini ke doge jasemet ke exam ke conduct aputa lasi exam padode dat pu penang atum kaningje jodo lasi bangso puta aposi exam ke conduct lo 13 pen 15 nang bo la si exam ke tang pamilo la penon ke regular lo la penon ke exam ke conduct ji ka avelo la senon up to date pusi punang po la si lada penangan social media long nang ke tok do lo asana nang ke tok do lo exam padode peni paputhak sita lasu exam ke padode re ke isi technical bisa akesik sak do pok lo la sila bangke seta itip ako dopo pu isa best no bhan form fill up job lo ako hala dag isi technical issue nang do ko mat inton to ko la se hala so cherai lo sita chingwai chingsai pen university authority to ben chingwai chingsai pen amasi election of phile padona pu MP election of hit amasi MP election of hit ke padunang kuchima eda phit ang so prang bangke asona sonang toklo asona sonang klang lo ka mane phit exam ke do ta lahe pot puge khali exam mange timely pen la so pot la sidak correspondent do bo la si lalo la si ke chengsi la si non exam nang ke tok dun satlang nang kang ni do na tum phansi ja semet choru lo athe almost 100% attendance mane nang pidun lab ateng lo lasi ladak kachuru nang kok kachuru ingtung du ka bangka lahan lo laan a confusion ka angbong mane exam apu thak asona sonang ke tok dun asona so ke du laso unpen sita nang e dodun pen exam aning nang chepat hidun pen laso na exam nang tok dun aso posila tuman churu nang kok lo la sila tum ka dog we mesen in samjin pen satumian exam jut lo krege thom krekli krepo apen anona phong a student do uwa joine si school hum nilong do nang kok lo boys high school long do lo high secondary dipu government boys high secondary school pen girls high secondary boys high school long tat en lab lo room do na be an ma girls high school long tat do lab lo la si mo pen nang than lo attendance almost 100% la si choro lo songbong pen invigilator nang do dun jasemet Karbi language teacher pen Karbi medium school Karbi medium teacher semansi chuning ri la alang li tumta nang cepat dug nun lo la tumta bang khoi se se nang cepat dug no silang tum hanta milini nang rong pen choro lo ka choro nang ko ka thega la han lo mo pen la exam nang kan ni dun invigilator tum hanta la an mane ketok ang bong ta nang aning nang chi the pen na si nang inni dun lo la pen na song bong ha admit card original duplicate pun ang card kaning je tum da do lo sita la hai bang ke pache thang thap lo ahok lo la dag isi bang registration bang der chat lo sita registration ta timely la result ahut sin la sa dora pet po result ateng besi result nang declare po thang problem avelo la sila ta nang le rok po la sila ta isi paklar lo la penisi bangke lahan lo nili non pini exam a joini pen sikang ni lo la penili non next bang mani manale nang tawon tham nang puthap sita nili tungke press ni ke dode athe pe poloma lagi isi prestigious isi in university pina pen la si na hok sita lai social media na ni ke do thap pen bangke ni tungke lai ge ini tunde athe lai ke isi dignified university pina amana peng thetan no la dak posita la si lahlo la si nona bangke
la exam ta hok lo ingni der lo sita kadogowe la si kedera yoni nilita ningduk lo la si student no manda la si ningduk lo dia cho hang lo ke der pot sita nili der le ke chokchi pu bang nili ta chi pu un e la ke athe nili ta chi krong re athe dak technical la jaga problem nang do o sita ajan mo la solve lo sita mo phidu la bang avelo non bang regular lo la pen isi kapat klar kang tunga bang ke la dak la so institute ke la ke university po pista self finance la si purely private pula puda da chaw pudet kali la ke private pina la pen isi nang klang lo councilor sor ke cheng hud nang rap dun lo ning kan si 5 lakhs ang pilo a phinang pa bat lo 10 lakhs ang pilo a 15 ke non bang ke nang pa wet lo la ta nang pi pe lo la ke council ben ave totally ave non ta pining da budget long ave la pen isi la hai office study materials aphan pura ningkan hini dolo fs ke long posita physical payment long le check bang long le that la sinon puthot ni li council authority dum han application ponsi budget long pining ta pa data pot la so positioning readam lo amasi supplementary budget long ponpo ma thap ponpo lok chu pado de ke do thap pon thu the sita puthot ne chu pudam thu lo masi to next bang ke nang thapi ponpo la si ining thelo councilor sor puthot nang chera bantu popusi athe laso institute ke isi pudamlo pulong te kirengya phana ki siksak du ko pipoloma ke chenge ko ga niliga prang ko sonma kaningya teng sin non tala dam do student ke chenge ko KLT pen KMT atum student latum ka charlie admission doji mola tum tanglo te student ke drastically it will come down nila so hormu bang aprang ka je predict at puerlo la si mola sot ki sungi do la si pen isialam abang lo official secret a yon ni ajak details ke ne nang thanu ne setala da ani si long ni bang nang ke tok do ko lo la expenditure of puthat laga ho lo ningkan ko ne collection ke lage penang ge lilo sitala dak pen la official expenditure do angala song bong si angke kene office materials lo office expenditure do angala repairing ta lage abandoned building ki utang ki rulo danger pu la si major repairing bata hini rubang do lo apen la hai coloring dilo la hai office pura kene lo angala ta keselam thap ne mi thang kene la ane mon bukali building PWD building division aphan tok si building division tum si estimate kaselam la si as per plan estimate si kaselam angke non office la hai ko on only office materials ke nam ke cheng hut council ka atum nang rab dolo kang pu hut chair plikap dolo student tanong there are more than 160 chairs for student angke la hai study material dolo computer no la hai officer lo pipine ason la anlo la sa hok remuneration pilo lalo la pen ke isialam dakhan lo ajat expenditure pusta school college along ason si managing committee governing body poson si dakta isi management committee do lasi nilinuet pusita la ke decision enuni penang thetan ke lasi haladak cherai retik ke lasi la ke kene pene cherai retik ke expenditure nilisita thetan ke nilita dengun elake lahen lo lasi kadoko ve lalo pendet ke